ahin, kei hi GS kahi in. Kei hi nang kate kati ahin, kana hilou kha jongle nei ngaidam diu hin. Lamkai ho ka social na hilou hel ahin. Chule tunia hi seinom nangho sanga jong kahao maithei hi ahijongle seidang katin. Achom achom sentence khat seh ga seiyin kate. I Bible a hin tu phat aumin, bodoh phat aumin, ipi phat phat aumin ati chu na. Chuteng le Pathen in ima jouse hi ama purpose le ama deina banga apui leading abol ahi, create abol ahi ti chu i Bible in hoitah in ana sei, imusau ahi. Tuni in hiche laiya hung khom u le naote ho, Kuki Zo chate ho jouse koma phat khana taona mang ding hijongleng kavailhah nom chu ngol phat aumin tiute. Chule limdoh phat jong aume. Hiche chun tua hi ikhantou theilou jongle limdom dom taute ti chu ikivailhah nom ahi. Ajeh chu ingol lai uvin ipi pite ana hi jongleu hin, ipi pite boipi jongleu hin, tuni hin khah phat, haldoh phat, limdoh phat, dindoh phat ahitai. Hiche chun tuni hin, i lamkai hon asei hin ama tunia hung khom dinga jong koima achom mong mong a invitation jong bol chom lou, ache nom nom che kihi a jong bol, hijat hi kipha ahile, ache nom lou jong hung jao dingin, kinem hitin ngol phat chu dalhah dingin hisap taute ti chu, chomcha kaga sei e, nangol uve katina ahipoi. Ahiloule nathi ma kit uvin natin. Lap le talpo in pe kit leu chun boi uma um ding ahi. Chuchun nangol uve kati hilouvin, ingaidan u akibang pon, angol ibang jiuve, tin ka ki-ong. Ilunggel u akibah jilou jeh in angol ibang jiuvin, hicho chu ngataute, hicho um jou nunga hi kamtam behseh lou ding, khut thah behseh lou ding ahi, ti ho chu themcha khat a kaga vailhah nom ahi. Ale, taona mang ute ong. Ate sela, nikhat jingkah khat Chingkon a kache, kakol ni kakichen a Chingkon a kache le. Nupi khat kikam themsah tah khat hin. Talom lom pastor pa, nang lom lom in nik na un cheng a. Ahile Gangte kin kin a answer to vak vil vil ti hin ho. Hia chu ken kadonbutna chu bang ahi mi tile. He, bang bai ken ke. Acheng ding cheng nahai pha tua kalung adong a ken kon cheng in. Nadam sung MLA kai kha hile chun. Nang navangse dei Kuki nam avangse dem? Kei vang kavangse lou di chu. Pathen in eipeh le nei le cha kanei thotho di chu. Tunia kangailut kanam mite vang vangse dinga kagigel chu. Hichun lungneo hih uvin. Pate ho, pasal ho, alungneo khauh jongle, numeite, nute, nangho, nalungneo diu ahipoi. Natilkhou diu ahi. Natilkhou diu ahi. Inam sung uva, tua hi, mintha chimit dinga eigon u hin. Lamkai tampin, ipi ibol u ham jong kihelou. Kum ijat ham khat, inam sung uva, kitolouna, kingailut louna, abung abunga ikikhen nau, agamkai, agamkai ja ikikhen nau, ham le pao a ikikhen nau, ikilungto theilou nau, ikingailut theilou nau, thutah a ikilamkai theilou nau, thutah a ikivaihom theilou nau, ngailutna i um theilou nau jeh a tuna hi genthei thoh. Hitabang genthei ithoh chu, tunia jong achesa a inahet pau genthei ithoh tau le. Tunia genthei ithoh pau chu achesa ikitoh lou jeh u ahi. Ikingailut lou jeh u ahi. Kitahtah a lamkai ibol lou jeh u ahi. Kitahtah a thutah a ikivaihom lou jeh u ahi ti ihet u le. Tunia hi chu chu isuh diu ngai chu tunia hi. Tunia isuh diu lou uva lai. Kum 10, 20, 30 ti da tang u. Pathen pan thilgon ana ja. Pathen pan gal eisempeh uva tia kalah chu. Pathen pan gal eisempeh lou u le eiho kah a, eiho le eiho kah a hi teng le humpi saipi tabang hiu. Galmi toh hi teng le koimacha kimu ji lou chu. Tax ijat kipe ding. Sum ijat kilah diu. Meichang umlou. Thal kap ding umlou. Ipi ham ibol u. I galmi tahtah u hi. Nute hung kikhom. Numeite ho. Akimvel a ho jouse, jouse, jatang u. Kathi jongle kholou pi chu. I galmi tahtah u hi, tunia i gal bol ho hi, hilou lai pi chu. I galmi tahtah u hi koi hung hi da ham. Eiho kah a, nangho kah a, hin kitomosah ding ho. Tunia i gentheina jouse, sum a hin kilhet ding ho. Sum a hin kilhet ding ho. Tunia minu mipa nungah gollhang tamtah gunoi dainoi umlouva, frontline a duty po a thal nei hih jongle kicha lou hela, ka khonung diu, ka khonung diu, ka gam ka nam ding tia, pangpang ho gentheina hephalou hela, sum maiya ding jou lou ho. Eiho kah a Zomi thusei, Kuki thusei, Hmar thusei, Thadou thusei, Paite thusei, hitabang kikhen tumna sei ho hi. I galmi lenpen u hi chu. Koima cha dang lou pi, galjona dinga. Galjona nati le choi jouse chu i pai, pampai u ngai hi chu. I galmi dang u chu koi hi kit ham. Election bou ngaito ho. MDC election kigu nom ho. MP election kigu nom ho. 2027 a election, MLA election ten nom ho. Chu chu i pai diu. Tua hi politics bol phat hilou pia. Tua Tengnoupal constituency sei phat hilou, Chandel constituency sei phat hilou, Saitu sei phat hilou, Kangpokpi sei phat hilou, Saikul sei phat hilou, Saikot sei phat hilou, Henglep sei phat hilou, Thanlon sei phat hilou, Tipaimukh sei phat hilou, Singngat sei phat hilou, Lamka town sei phat hilou. Tunia hi, kei hilai chu kei operational area hi. Hiva chun galmi hung kap thei pon nate ti phat hilou pi chu. Aboncha keiya i gam u hi chu. Gam le nam hu nom ho jouse, anop nop nauva i chesah diu. Gal i lal lal na thei diu a chu. Koi tabang hijongle, thal kipoh a che ding gal a kap diu. Koima operational area thu kisei thei lou diu chu tu pet na. UPF KNO sei phat hilou pia tunia. I chang chang uva Delhi che phat hilou pia. ITLF a changa che phat hilou. MLA ho changa che phat hilou. UPF KNO changa che phat hilou. CoTU changa che phat hilou. Kuki Inpi changa che phat hilou. Zomi Council changa che phat hilou. Hmar Inpui changa che phat hilou. I che diu chu khat na bou che diu. Lekha i jong jong le khat. Nagaland um, Mizoram um, Khasi Hill um. Hia chu min ama, ama nam min a gam anei banga chu hon, i nam min uva chu icha chu i nei thei lou uva ahile. Kuki chu hoiya i pansah diu tam. Phungsutna i nei diu ham. All tribe neocha cha ho suhboina i nei diu ham. UKLF in tuna Kuki reunification kitina hi a hope chu ipi ham itile. Kuki hi nomenclature ahi. Anoiya hin Naga hilou, non Naga sese, kikhaikhom jouse hi. Cha Kuki a kikhai lha sese, Kuki hive tina hi. Tunin Kuki in atum ben pon jong anei pon, pao jong anei pon, cultural jong anei thei pon. Tuna kama, ka u nu ham ka nu kati lam achen khu, Zou pon hi chu, Zou tribe pon hi chu. Hilai a cheng nu, i nungah nu in achen khu, Thadou pon hi chu, Khamtang pon khu. Khat Gangte pon hi chu, khat Simte pon hi chu, khat Vaiphei pon hi chu, khat Hmar pon hi chu, khat Paite pon hi chu, khat Kom pon, khat Aimol pon. Hiche jouse chu kigop vai le Kuki pon hung hi ding chu. Hiche jouse pao chu hung kigop ni teng le Kuki pao hung hi ding chu. Tuna Thadou pao chu Kuki pao kiti thei lou. Thadou deilou jeh a chu Kuki, Thadou deilou jeh a chu Kuki chu tribe so ding hilou chu. Nam sunga ka chepi chu chu ya. Aya tulai a mi tamtah in ve leu chun. Na min na sut uva na mai a, ava na Kuki na sut lou jong, ipi na ti na Kuki chu phung ana hi sa uva. Phung hilou pi chu mem. Nomenclature hi chu mem. Naga hon Naga men bang uva hon Kuki Naga hilou jousen i men u i kikhai khom na Kuki chu chu mem. Hitia hi i chepi uva hitia i lah uva hi teng le. I nam uva chu i political demand bol lou chu government in i kihoupi ding u. Gangchal a i kihoupi ding u chu. Tuna Zomi kiti a Churachandpur a group khat a tu ma um na khu koi um sa ham. Kuki kitum la ho ji le Kuki pau ka ahi ti ho ji, Kuki pon ahi ti ho ji a, Zomi khu um doh hilou ham. Lainat um hilou ham khat te ho. Tuhin aban, question na ga doh be pai pai leng. Nam mipi hin Kuki State lai, Three Bill lai, Sadar Hills demand lai a pat in politician ho le nam sepai hon mipi government koma akiphinsah jiuva, amaho in achaina le mipi dong louva government toh compromise ngen ana bol jiuva, solution kichehna um khalou hi, um khalou hi akihen, tuchung hi i ahung ti dem ti hi nan donbut thei diam? Tuchunga masanga tabanga kicheh mo mai le kei lamkaina i tham diu chu, asei tam diu lou. I chateu lekha sim ding i sol uvin, ipi ti i tilkhou uvam? IAS a lam dih lou a sum tampi pi, gam tampi pi lam ho tabang dinga i tilkhou u ham? IPS a lam dih lou a nei le gou tampi pi nei ding ho tabanga i tilkhou u ham? Ahilou le, be a good human being tia i tilkhou u ham? I gamsunga nu le pa, u le nao, i kikhol diuvin ka dei in. IAS ijat nei u hitin, IPS ijat nei u hitin, engineer ijat nei jong leu hen, atohna mun uva dihtahna, kitahna anei lou laise uva i gam u koimacha hunga i hung sempi lou diu hi, eima ho mama i kisem u ngai. Kangpokpi te ka pachatna khu. Lungtong chat u. Lamka te, Chandel te, Jiribam te, uisui jeng u. Na. Kitoh mo khe. Gal i kap phat lou le, in kitoh juju u. Gal athip le, boina lou di popo. Tribe ho po. Nomenclature ho po. Ni thei lou, cha thei lou, pia pang lou di po ahi, i boi u, i kinah u na. Mingol te hi ve kati na chu hi chu. Mingol mi chavei, sei ngai lou te hi ve kati na chu hi chu. Kale article ka jihna jong hitia hi ka sei jeng hi chu. I ngol lou, i kiphondoh le leu chu. I che hin, hia chu. Kangpokpi te example khu i jui ding u. Kitoh chat a, CoTU di ti di hi ve, ti le. Volunteer hon, ai je, ta bol u le kichai. Tiger lamkaina, ki command vana. Abol koima chal hom chai va koiman do thei lou chu. Gal kiti chu, mi tam vanga gal kijou hilou. Mi lhom vanga gal kilal lou hilou. Lungchang na pu ni. Na, chu hi chu. Lungchang bou chu. I hansan popo vai le, kibo thi lou chu. Pakai, nang gollhang te umnauva Pakai. O, meisanna umlouva hangsan tah Pakai nangin amaho, nang gollhang a, nang volunteer a, nang manchah a. O Pakai, hitia gamsunga hi melmate duhsah louva, ahung kicheng theina hung na ko le kicheng pa, kicheng Indian territory a hi i um u hi, akhoh a le i bad u i kisusang ding. Who knows, a day will come. Eihon constitution i kisui u. Hiche ni ko chun i ta. Manipur a atam pen neo. Na kisun u chu. Adang se, Vaiphei Paite ma, Kuki makhai neisah u chu. Kuki makhai kai chu ta ka din hi. Aila, city ho ma, Kuki city teo, anan moyon mo sa fa ka. Amakhai, city a chu ding lou va Naga a bel va, ta Chandel district khu Naga um lou chu. Kona bol ha, eiho kibol u chu. Nom le ven da le ven. Tu di ka sei ya. Ya chu, Ipu ipa te. Kuki tia hung ma, ka loupa ka jong khu. Tu boi masang gei ma hi ka sopi John in. Ko pa lang ka chi ni hot ta. Ka pa to ho che ya, update a ka po. Pa ta kong khat a chu Kuki a kom chu. Masang a chu Lusai Kuki, Lusai Kuki ba chu. Tuna ya hi, tua i sopi Lusai ho la jong, hena lam, china lam a, kipe dong ho hun ipi sei ta bam. Kan du, kan du lou thu ani lou va, Kuki kan ni vek. Ati u la. Ya chu, i du emo, i du lou emo, Kuki ni. No, du, de la chun, no, de la chun Kuki ni. Tun Kuki kahi poi ti ho jong chu. Hmar hi ta ta, Vaiphei ta ta, Paite hi ta ta, Simte hi ta ta. Amaho community chungchang a chu research abol uva jongle, Lusei ho jong. Kuki a lut teitei di. Hichu chu, kei sei poi history ahi. Ka research na phatah a kamu ahi. Hia chu Kuki a ikihetnau hi BC khang a pat a ikihe tan. Jani dema Meitei ima helou hon. Foreigner eiga atiu. Ati thei hoi vang kipoti. Amaho a vang kasa. Hia chun, tunia Kuki Zo iti jeng nau hi, eihon ikihol doh ahi. Hia chu, itobang a chu, mi siki makhai. Atam hon. Siki makhai. Neiti ta jeh uva, siki hina chu ipi kabol dam. Makhai hina chu ipi kabol dam ta. Koima Kuki ding nom ta. Lamka langa jong khu. Tuni geiya, Zomi kiti khu. We have been knocking on the doors of Delhi, but they bolted their doors. Prime Minister Shri Narendra Modi ji denied us a meeting with him for one full year. Now, let us say, if he wants a solution to our problem, let him come to Lamka. If Modi wants a solution for the problems in Manipur, let him come and meet us in Lamka. We will no longer go to Delhi. Hichun representative inei ho hin, SoO lamkai ho hin, Delhi a che tapou te. Mangpa a Pathen uva nei nam ahampha u. Aman agualjol ding atel nam khu, nam hampha ahi. Tunin Kuki nam, nam hampha ahiuva Pathen in hung gualjol hen lang. Khochunga kasei jou tan. Mizoram a Mizo, hilanga Kuki, Burma langa Chin akiti. Tuni eiho hin, hilai a pao khat tho seh seh in, nangho ana kiti le vang chu, kei jong anom lou sa kei chu. Kei jong tungnung hia, i kumpipa jong hi ka bepa hi kit ana. U Soliet jong hi, keiho insung mi ahin, kei jong tung dim, Pu Lunkim in lhung dim, eisei kit in, Khongsai jong hi kit in. Hijeh a hi tunin, akoi akoi hi, ei i broad minded le midang jong broad minded. Mizoram a ka um in min Mizo in ei koi jing in ahi. Hiche hi i het ding u pha hin kasei in tunin i nam u Pathen phattheiboh nam hi dingin Pathen henga tao tao te. Adih in Zo community, Zo tribe kiti hi mipha, mi lungthim, lungthim setna neilou, mi toh kinah kibou deilou, mi toh aphalouva hinkhom nomlou mite ahin, miphatah society ahilouleh miphatah nam khat ihiuvin.